Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, ken intarik na en da sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, Narbang abigat yo amin nga sangapada papagayam. Mani po dito yung Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Masarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Luwag City, Ilocos Norte, Philippines. At iba nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, kada ito ti pagayam nyo ni Manong Yohan Nemi Ruiz, kumapkablawak iti rembaga bigat, nembaga aldaw na imbaga oras, kada kaya aming nga sangapada, aniyaman nga oras kan aldaw ti ayan nyo itangapasat ti lubong, digiti OFWs, kan digitay agbuibuya kada tayo papagayam mi ti tero nga lubong, kumusta kaya aming nga sangapada? Pag-share ti program ang tayo papagayam mi, share. At padaanan nyo ti pagkasaritaan ni Miles, nga napauluan iti Yaya, Ina, ken Lula. Anyat kayo da sa wanda ito? Ang napakinaigan ti biyag ni Miles iti may nga Yaya, Ina, ken Lula. Padaanan nyo papagayam mi. Sagudahin nga ti surat papagayam, kunan na rito'y Dear Manong Nemi, rabiin Manong Nemi ngem awampay da daddy kani mami. Imbaglakid din Manong Nemi taada ni Yaya Dolor nga mangkuykuyog kada kami ngagkakabsat. Siyak ken kastamaten ken ni Kim nga kambal ko. Duwa kami Manong Nemi nga inauna kambal. Siyak kastamaten ken ni Kim ken ni ading mi nga June. Anda do nga amang Manong Nemi ti oras nga ipapaay ni Yaya Dolor kada kami ngem dadadi ken ni mami. Kasla kada ito nga oras, liplipas nga tinulungan na kami ni Yaya Dolor, Manong Nemi kadagiti assignment mi. Nalpas kami nga nangan, nabayagan nga sa amin nga nakalanglang dadadi ken ni mami. Kawan ti sabali nga makalanglang mi no saan nga nana Yaya Dolor. No pa'y adda pa'y duwa akatulong mi Manong Nemi ti labandera ken ti hardinero. Nga manadda Manong Nemi nga Yaya Dolor iti adalat takad kami. No makaring kami ti bigat Manong Nemi at damat da daddy kini mami. Good morning daddy, good morning mami, good morning Yaya. Kunamin to ta Yaya ni Yaya sa pala iso ti kusinera. Tanaimas ngamin ti luto na Manong Nemi
Kaya naimas ti luto na hamagustuhan dadati kini mami kas tamutan kada kami nga kakabsat. Nupay, elementary graduate ka nula yung isuna. Nga madang amin dati pagbasbasaan na kanagit na dumang sa sipi, kanagit tilutuan na nga makan masida, kahit nalaing isuna manong nemi awanen ti, sa pulin mi pa'y kiniyaya dolor. Nga samot nga maliklikan, no kasta nga rabilang ruden, kahit awampay dadati kini mami, madandanagan kami. Kahit mi ko mga dumtengdan, tasakbay nga maturog kami, makis mi isuda, makis na kami, mamarakod na kami, may bagamit good night, good night. Inasad ganak ni Yaya Dolor manong name. Miles. Yaya? Sibregan ni kambal mo, iti sila Diyo. Kastamit ang ginating mga Diyon. Sikalain ng dadadto nga gururay kada dati kini mami. Nagamatin silad mo. Nung mabalin Yaya, kat mapasangpit ko dati kini mami, anak ati ko daw. Di mo ka di tinawagan nila? Man, umay kami, dandanin ko na da. Ngumaging ganay da. Dito may lang sumang peten. Sige, dinadandanidan. Kani karakararag mo, nasabi ko tamakasangpit na dito balay, nga safe, nga nasiyat ka sa sada. Ken, di mo liplipatan di kanayon kang kararag, sakbay nga maturog ka, kinapaman nga makariing ka tibigat. Talaga kami takas na tararamita kiyaya. Imbag lagi din tanda ka. Nga puta, agom obrahag ka na kayo. No saan ko nga aramidin ti anungan ti ubrak, agit baka ikatendak ta dati kini maming. Kasi no pa yung masuportarak ti pamilyak sa di probinsya. Abay ngamin nga naskin nga suportarak, Yaya. Kaya na. Deta nga rin ti karik, deta nga rin ti pakada kadatatang kininanang. Manu ka itain nga kakabsat, Yaya. Upat. Siyak tinauna. Hindi nagduhar ko ang elementarya. Sa anak mo nga nagbasa. Tinultulungak ni nanang ko nga mapangagangkat iti ikan. Tinultulungak bitbit iti timba nga naglaon ti ikan sa mi isursur. Magmagna kami. Una saan? Aglugang kami man. Una saan nga ikan ti kami isursur. Nateng. Una saan nga agaramid ni nanang ko iti mamakan, kakanen. Ingkam isursur nga merienda. Dikiti ka nga kakabsat mo, agbasbasa da? Una. Dikiti duwa nga adjek, adada nga padbada ti high school. Ti burodak may, ada pa lang ti elementarya. Imaglagi din na nakasayasay na dati kini mami, mapi ko nam. Mapi Yaya, dandani, binulan nga aging Kristi sweldo. Kasla kang kanayod nga igaw-gawid. Anong igaw-gawid, Yaya? Datay nayunan di sweldo, tap na jak mapanunot iti pumanaw. Apay ko pumanaw ka. Ket pumanaw amang ibagada nga basit ti sweldo, ket amang sapulak ti sabali nga takdakkel ti pagsweldo tamo damit, binulan nga pawitak ti probinsya. Aramatin da tatang tinanang nga para ka nagdi kakabsat ko ken para ka takwada. Kaslaklakan no agub-ubrad abroad kung nagdi kakabsat ko. So, kasi kanagkal ti sweldo nga itin ta dati kini maming kasi di halig na ngam samot takdakkel ban lat sweldo di kitay adda nga katulong iti abroad. Di ka dito tiga po na nuwapi nga nasyad ka kada kami. Gaputa, dakal ti sweldom. Iso nga, ano nga di pagrebangam. Imimasim na tatagluto. Aywanan na kami. Itulod na kami, ken bandayan na kami di eskwela. Sa tayo tumanan ng kukuyog nga gawid man ipo eskwela, ganit iti balay. Tulungan na kami ganit iti assignment may. Dito ka dito ka po na. No, apagin ako sa siya at taramidam kanta kami, Yaya. Tapno, ingato da nga latang ingato ta sweldom da dati kini mami.
umuwan, kan kang ti amin, oras sandang ingato, ti sweldo, sa anak tungo pumanaw, taapay yaya. Gabutan nagbaling kay matang napatag kanya. Manulayang titawan mo idi. Kaya di man tao mo itan. Balasa nga ako na. 16 years old ko nga rod. Idi damok tagtrabaho dito eh. Kaya pas nga kaya pailayang idi kini Kim. Sa kalpasan ti talong atawen. Nagadi kayo, iso ni June. Kahit mo sawin, idi akong painakim mi. Kini Kim nga kambal ko. Inas-asikaso na kami, yaya. At hindi, adan talong bulan yon, nagsublimot lang manin ni mamim at tinulungan ni dading man nagtrabaho. Di kasla sikat ipan nakainami. Ni mamim, sumunod mamim. Ni dadim, sumunod dadim. Ikasano nga rodin no, panawan na kamto, yaya. Kinagtultuloy tumatlat ni mami, nga busy daki ni daddy, itinegosyo. Kit, no, panawan kayo. Kapit na panawan kayo kuma. Tapos magalikan to nag-asawa kan. At awan ka diranta mga asawa, ar-arman na ka ni, sino? Ni Tata Celso, dito hardinero. Agkarkarabal na ka driver ng daddy. Ni Tata, nakanan? Tata Marlon, ar-arman da ka, agkarabal da. Saan ito mapasamag data, Miles? Ano nga mapasamag? Saan kayo ito panawan? Talaga? Kasanon no, dadadi ka ni mami tibang papanaw ken ka. Kapilitan nga pumanaw ka. O mabaling ko ano so namang papanaw kanya. Di may karkargatak ti amin. Tapno sa anak ka makabasol. Kaya tapno sa anak nga kurang ka na kayo. Uwan manong nemi at na pagkurkurangan di ginaganak ka na kami. Ngem, niyaya dolor tibang punpuno manong nemi. Tanatalgad latamat di parents mi nga mangitalek kada kami kini yaya dolor gabota muda manong nemi nga sana kami nga baybayaan ni yaya dolor. Nakasaysayat, nakalalaing, nakapimpintas manong nemi. Hindi pa nang tratar na kada kami. Ngayon di naman kahit asawa na kang kanayo nakasta nga dapagliwayan dadati kini mami. Tano kasta nga at the time da para kada kami manunemi agkukuyog kami met. No kasta nga malpasdan danyaman nga isayangkat da nga proyekto kung ano at da problema kat solusyonan da ibagadan to kada kami. Inutit kahit yung papanan. Ha? Inutit kahit yung papanan. Kaya, ano nga papanan, daddy? Maman magpasyaran. Okay kami kini mami yun. Nalpas na problema. Oray no, 2, 3, 1 week tayo nga. Aglang ay. Ngayon damat klase mi. Okay? 2 days lang. Saturday and Sunday. Inutit kahit yung papanan tayo. Ha? Inte dya Hong Kong. Inte dya Singapore. Inte dya isa din nga pa sa Dilobong. Nakatiyo launay daddy, mami. Dito lahat ang Pilipinas. Inuti kahit dyan. Inte dya inuti kahit dyan amin si Kakim. Magamatindi kahit mo oh. Basta iti beaches. Beach. Nakanado nga pintas ng beach dito Pilipinas. Dito sa Jai. Yes. Di makapagkukuyog tamad langin manin daddy. Mami. Ryan. Sika daddy, mami, siyak ng bunso sa da ate Kim kini ate Miles. Kat sa nyo liplipatan, ano yaya? Ha?
At nakadengarot pa panantay nga saan tayo nga kuyog ni Yaya. Ay mo na, kaguyog tilata ni Yaya. Ket nin tumatan ni Yaya manon nemi ti maringguran nga gisagana kadagiti kasapulan. Tumultulong met ni Tata Marlon nga driver. Ang mga sagana kin mangikarga kadagiti kasapulan iti uneg ti ban. Tamay may santo alugan manon nemi ti pagluganan mi. Tintulangin mabati manon nemi ket ti hardinero ken kastamatan ti labandera. Nagaragraksak kanto manon nemi nga out of town. Wine. Ore mamano akastoy. Basta lagi di mapasama. Kamto iti beach resort, agtidigos kamto, agkikinamatan. Adaman lata ni Yaya, manon nemi nga sumursurot kada kami, nga no dumaite club, isot mang bangon kada kami. No adda masapol mi, payawat mi, bagami. Isot dumang sagana, kada kiti makan, mamirienda. Kasla saan nga mabanog, manon nemi. Kaya minsan, manon nemi, nga kaadami iti panagpipiknik mi. Inasadgan da dadi ni mami, inasadgan da dadi ni mami ni Yaya adulor. Nakasla, malmaldayo, simuratak man. Oh, Dolor, Sir George. Oh, may iliw ka dito pamilyam? No, kahit mo kadagbakasyon ka, mate. Isuti kang kalang ko ibagbagay kang kuha na, honey. Ngam nagbakasyon, sinot makamu ka nagitubing. Hindi, nagbakasyon ka, honey. Tapos ikat mga kamu ka nagitubing. Ay, saan mo bali na? Kanood ka din na oding ang panagbakasyon mo. Duwa nga tahunitan, sir. Huwag sa baya ka na. Hangabali, sir. Alis tumit lang ti komunikasyon. Gabot ti cellphone. Sa bagay. Baka mag-video call kay man. Kadagit tata na naganakan ka. Makita mo tilangada. May pakita naman kan ka, no? Anat nagbalabaliwan ng tibalayo. Nga, ada ba kakitaan? Nagiti adong nga rigrigat mo. Nagtrabaho dito yung syudad. Nga ipawpawit mo. Nga di mo pa yan panunutan ti para kan ka. Ano dagat para lang tayo ti pamilyam. Kaano din ako din nga panang isibrom? O, matinas ka nga pangisibroak, sir. Umanahin kanyak na talata pantalon ko, short ko, kamiseta, t-shirt ko, una saan ka dado vestidak. Di ka malag lipstick. Ano, agpulbos. Agpapintas ka kumamita. Ano kasta kata adadang adu kita agarim ken ka ta saan lang ada Marlon ken ni sino? Adi hardinero. Ken ito driver tayo. Awang kanya ka na kita, sir. Awan sa bari panunutek na sangat panang suportak ti pamilya. Kasla mo lay bagbagang hangabali nga elementary graduate ka lang. Basta makapagturpos ti koledo, ito talo ka kamsat mo. Owen. Kasla saan nga nakapapati, no kabayla kita nga pagbasain. Irinto ta, iyaya ka nga katulong yo. Ngayon nakanakdakil, itadyo ka niya kasweldo, sir, ma'am. Thank you. Kung nadang arot sa Jabalay, kaslak-lakan no, agtrabaho ti abroad. Ang dagdakil mo lang ito sweldo, nagtagtrabaho di abroad. Dagdakil nga peso ti trabaho, sweldo na taga-abroad. Ngem, baka makontrol na iti pawid na. Ada dumit lang ti para iti bagida. Isa nga basit lang ti may pawid. E din si ka, ti unay dakil ti sweldo, ngem arig na ipawid mo amin. Di kan mangibati ti para keng ka. Libre naman amin dito, sir. Di aircon pa iti kwarto. Kan di dakmat paritan, ti kayat ko nga aramaten, kan ka sa pulak. Kan
Dagdagan na pa yung akadukti mangan. Kaya no, ka sa pulak, ipayumit o risang ko nga sweldo at paggastusak. So nga nakasasayat kayo, sir, ma'am. Diyak to kaya tumalaw. No saan na kapag talawin? Gabutan niya at gabo na. Gabo ka dita, okay, ti papay mga sweldo? Salang ang sweldo. Kang kanayon kayo bagbagara ito kada kita anak yo. No salusudan da kanyak no baka no agasawa akton kat pumanaw akon. Ngayon ko nak nga sa anak to nga pumanaw. Saan nga ka po di sweldo? Gabutan nagbalinan nga napatig. Dagiti anak yo kanyak. Kaya napatig kayo kanyak. Gabuti pangibilbilangan nyo kanyak, sir, ma'am, kat member ti pamilya yo. Ora nga tasusurek ti intero nga lubong. Awan ti masarakak pa'y. Nga kastoy nga pagsarekan nga katulong. Iti kinasayat yo kanyak. Gabutan nasayat kamet. Yaya, dolor. Siyempre, noan yaman ti sayat, ngay papay mo, ipagpakitam. Kastamat nga itad miking kasayat, so papak mo. Dagita manunimi di masansan no ha nga mangig ko nga dialogue da daddy, mami, kastamat tayong kiniyaya dolor. Nagtultuloy nga rod manunimi, di panagtulid ti panawen. Inidagpadpada kami kini Kim nga kambal ko manunimi nga dani ti 4th year high school. Adamaten iti first year high school ni June Bordekman. Nanay-nayunan, titawen, manunemi, ni Yaya Dolor. Kinapudno na, deje duwa kakabsat na manunemi kat nakapagturpus dan iti kolehiyo. Babayan ti tulong na. Ken tulong mat siyempre kakabsat na, babayan ti parang tulong na ti bagida. Ken, nagsarunungan ng asawa, digiti adjen ni Yaya Dolor. Allah! Yaya. Miles. Ano siya ko nam? Ganyan ko na. Sa anak ngayon matendar, iti kasar di ay adjek. Kastamaten asimarno titawen di ay agad iti bunso. Abi ngamin. Umanayin nga kinabalawa kita. Kinakasinita kita. Kinabidyo kita, bidyo call ko kita. Dahil pagpletek, edad ko lang yan nga, regalo ka na kwada. Kat kastuwa ni ragsagda, taore awarak sa jay. Dakal ba tinitulong ko ka na kwada? Sa, okay met, pakunti problema. Kat nag-asawa gaya man yaya, nagiti duha nga adjem. Sika ngay, nabanugan na kita gar-arim ka. Awaman lang ito sung batam ka nakwada. Baka umun-una akto nga maadan ti boyfriend ng iti sika. Diya kaya kasawa. Tapay. Ala, saan ka din nga ti panag-asawa kat tapno da katulungan, tapno aganak kayo, kat kita anak yun to, adan to pagsanggiran nyo, no, matangingan kayo. Kasi dadati ka ni mami. Diba? Dadati ka ni mami. Ito no, agretiro dan. Iti negosyo. Dakam tumating kakapsat ti mga sikaso ti negosyo mi. O, agres dan ton. Ikaminto idan iti apu ko. Sunto ti aywanan da. And then, no, agkapsot dan ton, da kami nga anak na. Anak da. Iti apu ko da. Nga, makamundo ka dakwada. Sika ngay, halaman. No, di ka agasawa. Di ka aganak. Kadinto nagkapsot ka. Sinuntong arti mga sikasukin ka. Taapay. Saan nakto ka di nga sikasuin? Iyaya? Uy, angaw ko lang na di Ikit, noon talinaan kang tutoy, kada no adakan tulad na dito, kat kabayatan nga kapsot ka, kat siyempre, saan na kang baybayaan? Ikaw pa.
Nakapagturpos kami manunaymi iti high school kini Kim nakambal ko. Idita, adaman madlaw mi kini mami. Sana nakisidi nga kanayon nga lata nga sumursurot kini daddy. No rumor man, ada ka no lang papanan na, agawid man lang. Nagkagamanon na mi, amadlaw mi. Umres, nagdanagak. Dandan idin pa nag-enroll manong, iti kolekyo. Mami? Miles. Apay? Ano ti apay? Nabalik basitin nga, saan ka nga kang sumusurot kini daddy? Marik na kami ti bandong ko. Di mo ka di kayat, kakangkanayon ta ka makita. Nasala nga ni Yaya Dolor. Iti, magkita ka na kayo, di ka siyak pa'y, di mo madlaw. Nga ada trabaho ni Dolor nga, para kada kayo kat imbes nga isuna kat siyakon. Takayat ko nga, ibarig namat kada kayo anak ko. Wala nga talaga ti pagrebenan ti may sangay na. Oray no, mabasamak laeng. Karagito nga maud-udin nga aldaw. Ano ti kayo nga sound, mami? Nga maud-udin nga aldaw. Awan. Di nagpakadanagan. Basta get ready, kana kayo ang kambal, ag-college kayon, balasang kayon, hindi ka pala boyfriend, sa apol nga agturpos kayo, tapos nita kayo doon sumublat, ito negosyo tayo, okay? Kahit kung untunin ni mami manunaming imiyaw-awan natin salitaan, naging ka, na nayaya Dolor manunaming tinagsalutsudak, kaya't na idiing nga ilibak, manunaming. Yaya, no sana kayat ni mami, nga nugutin nga pagamis mo ka na kami, kahit kung nasika. Sabi nga sa nga ni daddy yut kasalita yun. Baka dadakit din nga saan nga ibaga. Kat siya kibaga ko ma. Baka makabasolak ka na daddy kini mami yun. Mamuyo. Magbaga ka na dati ka ni mami yung arumbeng nga mama nyo, di kinapudno. Dandan yun, mapugaw ni mami yun. Niya? Anda ka na ka ng sakit na, ihaya. Anda. Breast cancer. Oh. Nga raramidan dadadim kini mamim ti amin na pamuspusan tapno matidugpay di biag na. Nga maoray nga tanong, ibusan da amin nga kinabak ng iyo. No talaga, nga da ito yung tinaikadeng abagpatinggan ti biag ni mami yo. Pagbintasan na, tatakal kayo. Natigkar kayo nga umawat ti kinapudno. No idubibing kayo kumapayakit, apo na kuman nga rigat na. Balasang kayon kinikim. Bumarito nga ni June. Nga oray no awan ni mami yo. Ken oray no awanak. Kabailan yun. Nuwaligip mo, Miles, interesado kayo no ka makaadal, iti pa nagluto. Ado umatantihan mo yun. Kas may isa nga babae, naman pa ada mabalin nyo, naskan nga muyo mat, nagit trabaho tayo nagtibalay. Di pa naglaba, pa nagdalos. Di pa nagbalin yung independent. Gasaan ka nga mas talatan mang namnama. Ititulong. Ititulong ko, itutulong na ginaganak ka na kayo. Sangag na nayon, nga adda ti inayo. San ngagnanahin nga adda ti amayo. Ken baka mapasamak tumit
na siyak ti mapukaw yo. Kasano kam tulay nga niyaya, no mapukaw kayo amin. Isungard ako na, masapol nga agbaling ka nga native care, kaya nagmakasursurong agbaling independent. E bagayo, ti bagiyo, ikariyo, ti riknayo, ti panunot yo, nga oray awan kami, agbiyak kayo. Tuloy, ti ba nagbiyak kayo? Kaya mapaganasikan nga mapukaw ni mami. Saan ka nga mabaling nga mababawi, tinaikadeng? Agkidaw ti ginapot Diyos. Iso lang ti makaikadeng. No matindog pa iti biyak ti inayo ko na sa anin. Manong Nemi, talaga nga napangat na panan. No mabalin ko bakit saan min nga kayat nga panahon pa ni mami. Talaga nga kaslaarig na nga bangkayan manong. Nga may karkarigatan na pala yung umangis. May karkarigatan na pala yung manong na may tektimag. Timang bilbilid ka na kami. Kada kami nga anak da manong na may hindi pa nagsingsing pet mi. Hindi pa nang ipasnek mi nagbasa, ti pa nakatungpal, ti arapaap mi nga pagbalinan. Ti panagbalin mi, nga na siya at nga anak, para kini daddy. Kaya nagbalingan na siya at para kini yaya. Bilbilinan met ni mami, ni daddy, manunemi, nasan na kami nga baybayaan. Ngayon adda na ko mati, panawan na ka na kami ng itinegosyo. Sana'y baga, nga mabalin, kahit mangpili ti may kadua nga inabi, na saan to nga mangirumen kada kami. No, digat amo na kami nga bigbigan kinipatay. Kang runan di amin manong Nemi. Iri pa nagpakada ni mami kiniyaya dolor. Dolor. Ma'am Carmen, diyak kumakayat. Di mo rin saan kumakayat. Isutin ito din nga mapasabat. Dagdagin digit anak ko. Dumdumngig ta sawak. Kang runahan kang ka, sikati dumdumngig kanya. Kaya manat, hindi nakaadado nga panawin ngayon paay mo, kalagitan ko. Nga adado nga amang ti panawin mo nga mitisyak nga budno nga inada. Kahit ko kuma, nga sulnitan na kita nga nagkurkurang ang kadakwada. Kahit ko nga matindog pa itibig ko. Nga mawanin tinitad pa nga panawin. Na masulnitan. Karibak pagkasikan ka. No idi, kad talaga nga di mo kayat, di pumanaw. Nga saan na kami nga panahon. Iyad adam kumati saan nga mang panaw kadakwada. Kad bay am nga siyak laing di pumanaw. Saan mo ko mga baybayahan di kita anak ko? Saan mo ko mapampanawan di kita anak ko? Saan to ko madulor? Ikarik kang ka, Ma'am Carmen. Ikarik. Saan ko nga pampanawan? Kaya saan ko baybayan di kita anak mo? Gabutay bilang kumatidan nga anak. Magnamnama ka. No panawang manida gabuti sakit.
Ngem jak ida panawan naging kasibibiyagak. Jak tupulos panawan ida. Aging gadi na malpas ti misyon da di lubong. Ikariken ka. Manong nemi dedilaengen iti naudi. Nga parang pinakada damami kaniyaya dolor. Nga sumagmanulaengen nga oras. Napukaw min ni mami. Lagaan ado manong nemi nga luwa tinagarubos kada kami. Nakapapaot dagiti sa ibek sa inek kananugog. Gabot kaawanan ni mami nga mangipatpatig kada kami kanipatpatig mi unay. Nagastamat ti kado nga nagarubos nga luwa ni daddy kastamat tayong kiniyaya dolor. Naman niya karod. Rumeng launay nga awaten minti kinapudno. Tas ang bagada nga nagasgasat kam kedi ata medyo adan na kami balasang kaming kinikim barito maten ni Junior. What? Ngay so pa iti pa nakapukaw min kini mami. No pa ado dagiti daduma dita nga maulila iti na nga wampay nakam da nga ubing da pay laeng sa mabaybay anda. Iso nga nagasat kam kano. Tanadaan kami itinasyat nga ama na siya ta kasasaad na pinasabalay kompleto awang problema mi iti kwarta. Kanadayaya mi akas kiniyaya dolor. Ingarigatan mi nga manong nemi tinagmubaan nang iwaksi ken nangawaten ti kinapudno nga awanen ni mami. Nagbasa kam karod kinikim akambal ko iti college. Intuloy met manong nemi ni daddy ta nga sikas ti negosyo. Ni John, tuloy naman ta nagbasa ti high school. Inanong met manong nemi ni yaya ti magrabangan na nga agluto, agdalus, puwer aglabaken mga sikaso ti hardin. Saan na kaming itulturnog pa manong nemi gabota. Babalasan kami maten. Pakasolo kami maten manong nemi commute. Kanada maten na kotse nga dinakir ni papa tap ni daddy tap ni kasta kanada maten bukod mga driver hatid sundo. Kasta maten gani June manong. Sana nakas idi nga bingkam pailaan nga adalata nga sumursurot kumuyukuyog kada kami ni yaya. Nakasla sa amin nakasapulan pa ni yaya. Hoy. Kaday ta manon name iti maysa nga aldaw nga panakangig ko iti panakisarita na jaka mo na sinut ka sa sarita na. Nga miyembro ti pamilya na iti probinsya. Hoy manong name. Kat nakibihangak. Yaya? Miles. Kaslada kapapam. Itay. Ni ading ko nga Jingjing. Ni ading mo ka Jingjing? Datay adjem. Nga nakaturpos iti accountancy. Accountant ita di may sabang ko. Idinto ta may instrument asawa na. Adan duwang anak da. Kat, ata na pagbaga na. Dumaw-dawat ka dito kwarta. Bang may parang gayam ti sweldo mo. Tataad da trabahon kan asawa di kiti duwang kabsat mo. Kaya siyempre, di bunso. Sa datatang kininanang, pasarim at kid daw da. Kat apay nga di kiti kakabsat mo kumati pag kid daw handa. Nagrigat da tungulong di kabsat ko da damatin pamilyada. Katsika nga inauna nga umpay pamilya isot sikat pagdawatan da. Aw man sa baling ang pangipanak ti sweldo. No saan nga isuda?
Nga ba tayo miimuta mo tibagim? Nabayagan nga sa mga pinuno tibagim. Ano kami tibagbag-arakin ka? Pumanawag ka nun dito eh. Yan tangay, darakil kay kanumaten. Sana kanumaten nga, maakong ko na nga yaya. Kanada ka no, mayat nga mga asawa ka niya sa di probinsya. Ag-asawa ka nun. Tanusang ka numaten di pamilya. Kada niya palang hartera raminem. Kaya mamitin. Or nawangkan. Pagdaltalawan da ka din. Nagpagdaltalawan ng di kakabsat mo, ikalkali ka kung namatin ti pagsayatam. Tadi ka nagtalin na kang kanalat ng katulong. Umat kami nagpeso ah. May masalangin ta saan mo nga napaggraduar kada kakabsat mo. Di ba no tamatin di bagim? Tabay, awang ka rin panggap mo ng asawa? No, kahit kung tag-asawa kas pagarigan. Kahit kung magkasawa, nagtalin na dito eh. Nasaan kaya panawan? Sabi nga saan na kami panawan? Gamuto nagkariak iti inayo. Nasaan kayo ito baybayan? Mabalin na kami malata kumustain. O rin ada ka di probinsya. Miles. Kaya nakadingasawan nga, talagang sanda ko nakasapulan. Saan nga dati kahit ko sawan, yaya. Di kahit may asawan, kahit panunutan mo ito, para kang ka. Saan ko pa yan nalabas di mission ko? Tata ka di mission mo? Tikarik iti inayo. Nalbasan nga peso iti obligasyon ko akas yaya. Tadi kayo matmabalinan ng ayuhanan. Iti obligasyon ko nga ina kahit masapol ng patungpal ko. Ikaw ka dito awanin ni mami. Iso nga si kandag baling nga inami. Tadi ka di kayat. Sa bagay, yaya, manipod pa di, adda pala ni mami kat nakarkaro pa iti paragserbi kada kami may isang ina. Di ba? Kasla sikan ti pa nakainami. Maawagan lang ang mami ni mami. Ngam ti obligasyon, ti may isang ina. Kat sika ti mangipapay kada kami. Nukasta, saan na kami nga panawan? Pimanaw lang, natay lang aro din ni mami yung sak pala pumanaw. Di asino pa yung ti kasukat inayo. Kasi tagadit pa nang ipatig mo ka na kami, yaya. Di sa ang aro din nga yaya ti ahog mi keng ka. Aro. Mami, alangan mo't na mami tawag ko kanyak. Inay. Nagsayat lang aro din. Nukas pagarigan. Sa alangas pagarigan, inay. Di mo ka di kayat? Apigat nga saan? Dito lang orto rayek. Nadjakon kayat pa yung awagan ng tiyaya. Nadigat awagan na konti. Inay. Inarakop ko manong name ni Inay Dolor. Inay. Amom, hindi ko mga pilakayat kang harakupin. Kaano na din na udi nga panangarakop kan panagin narakop ta. Hindi nagraduar ka ti high elementarya. Tasak nga rin tinangabay ka na kayo kinikim. Tinaera na nga importante launay nga ada niya sa kaso na dadip kini mami medjay Cebu. Ay di mo malasang kan, dinakmatan ararakupin. Baka nung marugitan ni suna ko na.
Kaya saan tangag bagay no araw ko pernak, kapag nakapimpinas tarwate, hindi to siyak, gagangay lang tarwate. Himita, ararakupin ka. Arakop ti may isang anak, iti inana. Mamanumot idi nga dat tiyempuming nga ginarakop, tiyempuming nga kakabsat ang makiinarakop, kaya di mami. Eso nga. Nasambi na kasapulan di yaya, ngam kasapulan mitina. Eso nga, adda ka. Kadagaman kami, inay, na talagang itultuloy mo, iti kaaddaman ti dan nami. Nagkaman kami. At saan lang siyak manunay, ito nangarakop, kini inay dolor, no dikat pait, kasingin ko kastamat ang kinitsyon. Tanuan niya, ti marikrik nada, noan niya, ti pangibilangan da, kini inay dolor, kastamat, doan niya't pangibilangan, kastamat ti pangibilangan da kenkuana. Kat siyempre, ni daddy, iti mangisaksak, nagbaling nga saksi, iti adadamanin nga kinasingad, titong galmay sa kada kami, kiniinay. Tanangig na nga saanin nga yaya, ti awag mi kang kuwana, dudigit nila. Oh, kano ba nga nagbaling nga inay, ti awag kiyo kini yaya, kini dolor. Kumakit man ipo di, awanin ni, iti mapuk, hindi awanin ni mami, daddy. Oo. Kas lalo yung ibagbaga. Nga isuti kayat yung baling nga kasukat, dahil di mami yun. Isungarod nga, inay ti awag mi king kuana, dad. Ta isungarod tinagbaling nga kasukat na. Nga, nangbinga mismo ti, panag-kid daw idi, di mami. Nga saan na kami nga baybayan nga di nakampanawan ni Inay Dolor. Ket tungtung palan met ni Inay Dolor ti Karina, nga saan na kami nga panawan. Di kahit na nga sawen, rumbing unay nga inay ti awag may keng kuhanan, tay sungarod ti kasukat di mami. Kahit yung sawen, isod ti kayat yung kasukat na. Saan lang nga kayat, dad? Mapaspasama ka. Kaya yung pa yung isot nagbaling nga kasukat ti may kasukat nga asawa. Dad, inay lang. Haming ibaga nga may kaduwa nga asawa yo. Saan ko mga agbaling nga may kaduwa nga inayo? No saan isot may kaduwa nga asawa? Saan nga dakas to kaya tiyo? Kinapun na. Dito ko mamatibaga ka na kayo, anak ko. Tabi, dad. Manong natawen, sipod pimusay, di inayo. Agapat doon natawen. Gabot agraduar kam doon kinikim, iti koleyo. At manaw mat siguro tapno, mangalak at talaga, ti may kaduwa nga inayo. Dad, saan kayo nga mga alan ti may kaduwa nga inami? Gabot dad. Tinaskin nga iba kayo, may kaduwa yung asawa. Ewan kaya man niya. May kaduwang asawak lang. Ngayon saan nyo nga may kaduwang nga ina? Tadan may kaduwang nga inayo. Saan lang may kaduwang nga ina, dad? Talagang nga, nagbalin idi nga duwat inami. Itan, may masanti inami. Iso nga, saan nga may kaduwang ina? Nagtutuloyan nga, kakaisuna nga inami. Ni Inay Dolor. Tamo mi di man may kadagak nga ni daddy. Ngem, inyam amuna man mi. Ti halos kasadar ko nga asawain na. Manula tigidjat mi. Manong, fresh graduate lang ti college. Ubing pa manong. So dagbalin nga may kadwa nga inayo. Dad, correction. Kat mo sa Miles. May kadwa lang asawa yo. Nga saan nga baling nga may kadwa nga inami?
okay lang, kani, didak bigbigan nga may kaduwang nga inada. Saan nga dahil tati, isyo, no, talaga nga, kasi magsasarita kami ka na daddy. Sa bagay, hamot nga may bagay yung bigbigan da nga may kaduwang nga inayo. Kaputa, ubi nga unang nagpalingay na. At ang tuwat anak mi kinidadi yo. Isudan to tagbaling nga anak mi, amang bigbigan niya kay ina. Abay, ada ka di ibang panakil yun na unay, itinagbaling nga yaya, kin may kaduwa nga inay. Manong nemi, kaslasan ko ako sunada ti kasta, nasao, tagbalin nga, matras tawon, nagbalin nga stepmother mi, manong nemi, nga ni Sonia. Kaslada, takas nga pangpangkapan na kontra kini inay Dolor. Ngayon saan ko ngayon padlaw? Saan mi ngayon padlaw, manong nemi nga slada pa nagkadkad mi, edi pa nakiasawa ni daddy kiniya, tiyaso niya. Naori ko man, nagkadkad kami, saan mi nga maparitan ni daddy. Kabatas lakimpat nga tagka, manong nemi ti babae. Manong nemi? Katibanggap na lang nga makiasawa, iti bahalo kas kini daddy naman pa'y panakalan ti diferensya ti tawenda. Kayat na, nga makipagtawid ka na kini mapanawan ti hamak. Yung being, da kami kinikim nga inauna, manong nemi. Saming itulok, nga madadahil ti pamilya mi, gapo ti kontrabidags ken kuhana. Nagkalay sa nga rod, dadadi kini Sonia, manong nemi, ket gimulo ti kasasaad mi, gaputa. Kasta o ni mati panang bugar, panang tagabo, panang bugkaw, ni Tiyang Sonia, kini inay Dolor mano. Noawang kami, tadakam ti eskwela, ket isuda lang tinamabati. Da siyempre, saan nga kayat ni daddy nga magtrabahuan ti asawa na. No, di ka tagtalanid lang ti balay. Nasadala rumar, no kasta nga mapandag dinner, no kaya dat rumar, mapandag out of town. Ngayon no kasta nga busy ni daddy, tis trabaho na, dinegosyo na, kadagtalin ni Ed, tagsyuman ka na kami dito yung balay, kat awang kami matadakam ti eskwela. Madlaw ko no kuhaman ng nemi. Amalmalday ni inay Dolor. Inay? Miles. Agratuar kay ton. Kasla, di mo pupuutan ti pa naglabas ti panahon niya. Mananayunan mat na mananayunan tatawin ko. Adamatan pamilya, di buridat mi. Dami ng pamilyada. Kasi kalatawanan. Muno na ka nagpamilya. Imitisod. Inay? Babasit pa lang na kita anak da. Pedagbasa ka na kuwada. Ganda kayo? Nga anak ko. Agraduar kay tunti college. Di muno na ka na nabayagan nga nagpamilya. Kamutin bilang da kami nga talaga nga pamilya. Kasta ka di inay. When? Harig na siya tinang tagibi ka na kayo nga kambal. Ada do nga amang ti panawan ko. Na nangasikaso ka na kayo. Iso nga. Mabaling ko pakit ibaga. Nga dada nga siyak. Itinagbaling nga inayong imbes ka ni mami yun. Sumasang kayo mahal mabaling nga panawan. Ores ang kini daw. Di mami yun Carmen. Nga di kay baybayan. Kan di kay baybayan. Panawan. Talaga nga di kay panawan. Aging ka nga di kay ibaga nga pumanawak. No pa'y adamang papapanaw ka niyak. Adamang papapanaw ka? Asin no? Teksyoman ka na kayo. Sobra ti pa ng mga trato na kanyak. No kastangawan kayo. Ngayon saan yung salsalangadan ni Suna? Sabi ko mga saan yung salsalangadan ni Suna?
Inay, di mi kayat nga damang iruruman kan ka. Iti da ito nga balay. At akarbangam iti da ito nga balay. At ato pa kay didakdakal pa kay tikarbangam. Iti da ito nga balay. Ngam da nga may kaduang asawa ni daddy. Mahal sanat. Siya kayat nga. Adang, saan yung pagkikinaawatan kini daddy yo? Dakal ti pamatik nga dada nga kanunungan ni daddy yo dahil nga sunya ngimitita kayo. Hanya? Abi ko lang tikasta. Inay. Hanya tayo mo yun, baka no. Nasa bidungan mo na nakulaapan ni sunya ti panunot ti amayo. Ay, saan nga mabalinda ita? Na kayo mong posible. Talo kami. Kontra may mesa. Putot na kami ni daddy. Idinto asawa na laing da tangasun niya. Saan ka di ka napatpatag? Na timtimbang? Tirig na ni daddy kada kami, imitisuna? Dito lang iti panunot mo. Yung kasanan no. Kabaylan na kayo nga papanawin ti amayo. Agtalin na idlaing ni Sonia. Iti sitong na. Yung saan nga mabalin, Yaya? Saan mabalin ay? Mapapanawan na ni Sonia. Dakal ti pamatik nga mga rami ti pamuspusan tapno aday pabasol na kanya tapno nagbaligi amang padpadakas kanya tapno mismo nga ni daddy yo iti mangbugtak kanya kapumanaw. Dito lao na iti kanuksaw ko. Kasano pa yung matungpal ko ti karik. Kan panagkid daw ti inayo na kaspagarikan. Tadumteng to ti panawin nga. Agbaligid ang mga papanaw kaniya. Inay, no pumanaw ka, sumurot kami kan ka. Di mo ti magbagamahils. Saan kay gabaylan nga biyakin. Siyempre, no adada nga siya ti pilyan nyo, awan ti suportang ited ti amayo kada kayo. Ken binabagtit laingin no siya ti pilyan nyo. Imbes nga ti amayo. Nga kasapulan nyo pailang ti tulong nga kabuking kuana. Tadi yung pailang kabaylan ti agbiyak anak na kayo. Iminay, hindi may kayat nga mapukaw da ka. Iba't badagda ka. Pinanawan na kam lang aro din ni mami, edi sa kayo lang sumarunong nga mapukaw mi. Daw nga rin kinapat Diyos. Nasangag baligin ni Sonia. Itidaka sa pangpanggaban na kanya. Kinuna naman nami kat siyempre. Ingkarikan ko na. Nasang nga tamat nga tultuloy. Una sa nga tamat nga baligi dahil nga Sonia amang kulap ti panunot ni daddy. Intelihente ni daddy. Sana basta itulok na latan nga, makulaban ti panunot na. Iso nga kinasalitang ni daddy, ti may sa ngarabi. Dad, anak, graduating kayo itong kinikim. Bayad mo, tapno, marami tumatit ti panaka, ti training iyo, tapno, ito ti kang runan nga may concentrate iti negosyo tayo. Abay nga kami, Dad. Asino ko makaroon? Alangan mo't mapanggang sumrak iti sa baling nga kumpanya. Nagtrabaho, kita saan ka nga sumrak iti kumpanya tayo? Sa api nga saan nga ni Tita Sonia. Nagraduar nga peso ni Sonia iti kolehyo nga pinadas kumatan nga training, pinadas kumat nga sinusuruan nga manya, Dad. Bakag patinggalang ito nagtibalay. Kung kumangim, naging ka na ita, dinamit laibag ang agsikog.
Dan, da, madingat ar-aramidan ni Tita Sonia. Dito agad. Isan nyo ko maibaga pamadpadakes ko. Ngem, saan nga gululbod ni Inay Dolor. Ngayon kasta nga, isusuda lang tadad to eh. Awan kami, awan kayo. Malmaltratuen ni Tia Sonia ni Inay Dolor. Kasano ako nang mamaltrato? Magpapaaramid kadagiti kayat na ipatrabaho o resangan nasken. Kasla ko kayat na nga banugan. Kayat na nga dumten ti gundaway nga mismo nga ni Inay Dolor iti mangibagan nga dinan kayat. Dinan kayat tagtalin ditoy kayat na ti pumanaw. Kaya nangasawan ipampamuspusan ni Tita Sonia, iti pa nakapapanaw o pa nakapukaw ni Inay Dolor. Iti na ito yung pagtaingan. Dahil pa nagkasami kaya't na mapasamag na ito. Dahil sabi ko mata, adadangada kami nga nakita ka nanungan niyo. Kasapulan mi ni Inay Dolor. Hindi pa lang bilang mi ngayon na. O rin at ako mapailaita ni Mami. Inamin ni Mami. Inamin pa ni Inay Dolor. Adiyo kadi, kabayla na bigbigan ng ina, ti asawa. Saan ngang baling nga ina isuna? Tadi na mabalin tagbaling nga ina. Kasko na yo. Taging gana ita, kinawang piti. Ibaghan na nga panagsikog na. Baka di na kahit tagbaling nga ina. Sa mesa, manulat tawan mi, diferensya ti tawan. Saan nga may bagay unang saan nga may bagay isunang nagpalingay namin? Dad, sabi ko mata saan nga magkulot ti pamilya tayo. Okay, mawatan ka. Mawatan kayo. Mawatan kayo, matkat. Aging ka manon nami nga idi makapagturpos kami nakiktutaklayangin idi baga ni daddy kada kami. Magipatagdar kami di kabagbukodan nga balay. Anak, kahit sa mga daddy. Kapot pati ni Sonia kita talaga nga di na maunusan iti agindag ditoy. At napagdesisyon namin nga kasawa. Pumanaw kami tayo ito nga balay. Tamang ipatagdar kami tibukod mi nga balay. Agsulsulo kayo. Dahil, tas ang may adjust ni Tita Sonia, tirik na nakada kami. Kaya nga saan na kami mapaksyat? Saan nga mapaksyat ni Inay Dolor? Kaputa saan na kami mapaksyat? Adadang kinaykayat ng timakisina. Noon. Okay, madad. Nagpintas na ito nga desisyon. Asa naglang ti papanan nyo, dad, kayo mo dadayo. Tapno, saan ka marigatan nga may sumangsarong karakada kayo, biing da kayo ti amami. O na saan ka da kayo ti umasidig nga may mangbisita kada kami. Kinagtaling na edito ni Inay Dolor nga inami. Awanin ti problema tayo. Awanin dan. Anak ko ng Dolor. Sir, amangan mo't no, nasakit tinakam ni Sonia. Takas la iso ti napadisi nila ito nga balay. Gabo ka na kami ka nagitan na kiyo. Nga nasakit tinakam na. Gabo siyempre, saan mo't nga rin nga mabaling agsisina kayo. Pacheck. Ngay di pa lang imbilang mo nga anak dagiti anak ko. Nga dagiti anak ko kinimbilang da kang ina. Iso nga amumi nga awan ti mamagsina ka na kayo laksit kin patay. Iso nga da kami langin ti makilasin.
Ano rin ang masarap papaspasama ka na kami sa jay, kaya ganak kesahan, ano anyaman ita. Basta tinaskin, kaya nagtali na Ed, tunggal may sa kadayo. Kahit indo nagpamilya kayo, Kim, Miles, June, dakkel matibalay. Saan nga naskin pa yung umadayo kayo? Dito'y kayo. Dito'y nga, ag-aayam nga, sinutil, di kiti anak yo, di kiti agkakasinsin. Kasta nga rod tinapasamak manong nemi, tayo di da kamin kini Kim, tinangayap talkanin ni daddy tinegosyo. Manong nemi, inikan mi matan di kong daway ti puso mi, tap tinagasta kita, apilyan mi matan sa sino, di kiti rumbeng, nga agbalin nga kapisit puso mi. Inadakam pa lang iti college, manong nemi ni Mike, iti nakagagagat, kan talaga nang ipaneknek, iti pananguray na kaniyak. So, ang idadandwa tawen manong nemi, nga hagtrabaho kami ti bakambal ko, inaklon ko ni Mike, kat ni Kim, manong nemi, inaklon naman ni Carlo. Kat naangay manong nemi, iti double wedding kada kami nga kambal na ibagpintasan na manong ni Inay Dolor. Iti nagtakder nga panakay nami. Saan nga ni Tita Sonia? Dad, samit lang riri ni Tita Sonia. Kayat na pa eh. Tapos ang ganong agbagay nga gabay kami. Kaya ba taubing suna nga, may abay kanyak. Yan da kami kini Dolor. Basi malat na berenset tawon mi. Kaya kung kunada ba nga ron, kadakam kumatrumbing nga nag-asawa kini Dolor. Abing mat ngamin dad. Baka ni Sonia, ni Tita Sonia, kahit saan nga virgin nga tinagkikwayo. Kaya mo. Mano na kita kaskada kami kinikim nga nag-graduate college ng virgin. Kaya ni Inay Dolor, haging kakarag ito, dad, virgin pa ilay suna. O, ano nagmenupusan? Kalbasan ti makatawan si marunong matan ni June manong name nga nagpamilya. Ket kas iti imbaga idi ni daddy manong name. Ohen, talo nga pamilya manong. Da kami kini Mike, ni Kim kini Carlo, ni June kasta matan kini Leia. Ohen manong. Naging kama ng nemi, nga ore kam lang nagdandan kini Kim nga naganak, iti first baby mi. Oras lang diferensya manong. Nga nakaragsak manong nemi, ni Inay Dolor, nga mang tultulong ka na kami, nga mga asikaso, kadagiti anak mi. Harig nakambal manong taduadang harun. Anak ko ken anak ni Kim. Agkasadar da lang, oras lat diferensya manong nemi. Kat ne, gabuta, masapul mat nga trabaho kami, tultuloy mit agtrabaho. Ni Inay Dolor manong nemi, edi maringguran ng mga asikaso kadagiti tuwang anak mi. Inay, ay, Miles, saan ka layangan nga Inay? Na, edi kat yaya. Kalbasan na Inay, itangarod. Inay, lola pa yan. Ito na. Ang gusto yun ito pa nang asikaso ka na kayo kakambal. Arig na kambal. Da Angelita, ganiya. Angelo. Nabigsakay pa lang, yaya. Inay, lola. Da kayo timang mangted kanyak tipigsa. Kanda kita anak yo, ngagbaling nga po ko. So marunong tumot nga aganak na ti asawa ni June. Hindi talunton, di kiti awawirek nga pokok. Hangkamit lang marigatan. Nga nagdoble nga nagyaya. Sa naging nga da pigsaat. Awang matimarikrik ng kasakit. Imbaglakid din tanda kayo. Yaya, Inay, ken Lola.
Uri no bayagan nga awan di mami. Ngem nagtalinid kanya da. Imbaglaki din sa sanga nagbaligi da dyan nga sunya nang papahalaw kada kayo idi. Kaputa talaga. Nga da kayo. Nga kang runahan nga pagital kami kada kita anak mi. Kaputa nakasasayat kay launa nga yaya. Inay ken lula. Ket gabuta talaga nga saan nga pinanunot pay ni inay, ni yaya, ni inay, nga lula, nga dolor, manunay ti bagina. Alakit pinalubusan mina talaga. Nga umampay saan nga nagas-asawa. Kunada nga ron ket isuper lang ti virgin nga ina, ken lula. Nagbaling nga lula, ken ina, nga saan nga nagas-asawa. Umaymat sumarsarong ka, ti miyembro ti pamilya na, manunay mi dito ayan mi. Datatang kinanang na, nakapsot mo ten. May karkarigatan dalang tagbakasyon, no saan kat da kami, di mapanagbakasyon ni si probinsya. Tas tamat ten ti pamilya, di kiti talo nga kapsat na. Kano kasta nga gagadandang agbakasyon, nakaado kami. Tado mat di kiti kaanakan na manunay mi. Yan dandalin, nagbalimatan nga susto nga lula isuna. At agasawan tumatan nga ganak di inauna nga kaanakan na. Kada gito'y manong nemi ket napigsapay laeng ni yaya, ni ina, ken lula nga dolor. No payadadan iti elementarya manong nemi da Angela ni Angelo ken kastamaten ken ni Karen. Agramamaten manong nemi tadamaten ading saggadudwa kami ta anak ken ni Kim duan tumeten manong nemi ta anak ti asawa ni June. Umadado ket umadado. Deka di madla marigatan. Yaya, inay, lula. Ay nakakit oray nga ta nagtawag. Taway nagto siguro ni tiya 80. Ket mga asin na po Diyos. Awa matay makungko na nga marikrik nakpay. Mga ron. Ibagbaga po siguro ni Apo Diyos. Sala nga siguro, sigurado ni Apo Diyos nga ado di kita'y aywanan nyo nga apo ko yo. Nga natatiga po na nuapeng ipapain na kayo ni Apo Diyos iti. Greg, taken karad kadyo tapno maanong yo. Ti panagbalin nyo nga dula. Kadadapay kiti manunay nga siyak ti makarik na sakit no kasta mabanugak. Madepresak nagproblema kami ti negosyo. Ngayon ni yaya, ni inay, ni lola, dolor, manunay mi nakararelax. Kasla saan nga mabanog. Ad-adda ka nung mabanog no awan ti obrana. Ad-adda ka nung mabanog no awan di kiti anawain na nga agtitinaray, agkikinamat, agsisinutil nga anak mi. Ragsak na manunay mi tagbalin nga yaya. Ragsak na tinagbalin nga ina. Ragsak na tinagbalin ka nagbalin nga lula. Dahil tamahanong ni inay, ni yaya, ni inay, ni lola, adolor. Ni daddy manong nemi, nagtultuloy matlata, ti panagdanada kini Sonia, nga agpapaos no ka, nga umay ni daddy, nga umay mat mga ayam kadagiti apu ko na. Nga kaslawan malatat interest ni Sonia manong nemi, nga mangubba kadagiti apu ko ni daddy. Kataan niya nga ron. Kadawang pulos met iti panangipatag na, panangyawat na, panangawat na, nga apu ko na dagiti anak mi, ang panangawat na, panangsusuro ng anak na kami. Yang mo, dadsakit diferensya naman nung. Tadi damat lang madante anak. Dumampay kayo da kumamat ti madante anak. Meaning saan nga naragsak ni daddy nga nagasawa ti may kaduwagon daway. Nga maragsak naman ti makita na nga nasiyata ka sa saad ming anak na nangrunan no kasta makikita na akaayam na dagiti apu ko na. Ngano kasta makikita mi nga isuda nga duwa ken yaya inay ken lola dolor iti kaayam dagiti anak mi. Sang kay bagami. Dad. Dahil ako man kini inay dolor din nag-asawa sa nga ni Sonia.
Nanganay mi nga daw-dawat manong nami nga sapay ko tawan to, di siya niyaman nga nakana nga pasamak pagteng iti biyag mi manong nami nga sang kapamilya kadi iti sumarsunong nga gundaway. Kalpasan nga iti naminsan kat nagsangit kami ti kastauna iti panakapukaw mi kadi di mami. Sabi ko tagtultuli pa lang ti piksa ken rekta ni Yaya Inay ken Lula Dolor at apno kasta ket tultuloy pa lang mati paot nga panagidan nami ken kuana ken panangasikaso na kadagiti anak mi nga nagbalin nga puko na. Dahil nga ron ti pagkasalita ak manong mi kadagyaman aklauna iti anos mo nang ibasa. Ket sabi ko matadamat na ibati nga adal liliwa ket pagsalmingan ti biag kadagiti padag nga dimngeg more power to your program manong mi. Manong ata iti kas kiniya Yaya Inay Lula nga Dolor nga ada ita nga agbibiyag nga sa aring nga nagas-asawa no diket imbilang ng nga pamilya na digiti nagpaayan na. Tuwing nga dagyaman nga pagayam mo, Miles. Thank you, Miles. Thank you pa nang isurat, pa nang ishare. Dati pa kasalitam, ti parang tid mo kanyak ti Italiana. Kat siya kung tinangurnos kan nang ibasa. Thank you.